Hola chicos, bueno, es el día 2 y ayer en la noche, como les conté, hicimos como que la fiesta en la piscina. Le habíamos como que unos clips de eso. Y después venimos al cuarto y jugamos uno como hasta las 11 de la noche. Y luego llegaron y nos mandaron a dormir. Y ahora estamos en el segundo día y ya estamos como terminando de arreglar para ir a desayunar y a comenzar con la agenda de hoy. Entonces les cuento cuando hagamos algo más interesante. Ok, bueno, ya somos a la 1 y pico de la tarde. Acabamos de almorzar y salimos de la primera charla de hoy, que estuvo súper bacana. Y ahora estamos aquí descansando. Estamos jugando voleibol, pero yo ya me aburrí de jugar porque nunca me pasan el balón. Y ajá, aquí está la gente dando pena, pero... A ver si ahorita me meto a jugar otra vez, pero es que hay un sol horrible, o sea, un sol horrible. Y nada, y ahorita a las 3 y pico, 4, hay que volver al lugar de las conferencias porque vamos a hacer un desafío que no lo voy a poder grabar porque si no se me llena toda la cámara de barro y de cosas. Pero les contaré cómo me va, si mi equipo gana, pierde, si nos morimos todos o no. Entonces les contaré cómo sale eso y les voy a estar como actualizando en lo que hagamos en el día. Mi plan era como que durante el campamento también como que grabar unas cosas para el colegio, pero la verdad es que como que hay full gente y como que no hay silencio como para grabar así. Y pues vine como que a descansar y a desconectarme, entonces como que tampoco es la idea andar como que pensando en grabar algo para el colegio. Entonces sí, eso básicamente es lo que ha sucedido hoy. La verdad es que estaba súper chévere el campamento, me ha gustado mucho. Y bueno, les contaré lo que pase después. Ok, bueno, nos vamos a montar en ese carrito que están viendo aquí. Él va a manejar, va a ir ella, y Ani y yo. Y vamos a ver qué pasa con esto. Entonces les mostraré lo que sucede. Somos primos cristianos. Y ajá, estamos aquí. Vamos para allá. Vamos para allá. Ajá, entonces estamos aquí. Ajá, ya, vamos a poner la cámara para que no grabamos con la cámara. Bye. Bueno chicos, ya estamos listos para ir al desafío. Ya me están llamando y bueno, este es el outfit, como súper básico porque ajá, nos van a llenar de barro. Entonces les contaré cuando salgamos de eso, a ver si mi equipo gana. Probablemente no, pero ajá, bye. Varias bromas malas después. Hola a todos, mi nombre es Daniel, soy amigo de la doctora. Ya. Rompa la historia. Bueno, acabamos de salir del desafío y estamos todas súper sucias. Súper sucia. Ella ya está limpia, así que ya no va a tomar fotos ahora. Pero estamos súper sucias por el desafío. Ella se bañó. 3 horas después. No, estamos aquí en la conferencia de la noche y pues estamos muy emocionadas. Bueno, ahora... Buenas noches a todos. Hay una obra, Sí, pero sí se una obra hecha con la tela de... Ya. No se suscriban a Hate Bar, era peor influencer del mundo. ¡Qué pena! Yo, Percocet, Miley